cek 1. Hudulma ruas ni Huria. Ruas ni Huriata, nama dohoti parmingwota di bagasan Arianon. Terlumubima di hamu amanami dohoti nanami, nama dohoti kebaktian melalui live streaming. Suang songoni nang di hamu ruas ni Huria, narotu bagas joron itu hatta marminggu di parmingwota jam 10. Selamat hari Minggu madi kita seluhuna. Tapuk kama masuk, tapuji matu hatta marhite ede nomor 20 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumupalangit dohot tanaon. Amin. Nunga di papotohon ibana tuho ale jolma, manangahan na dinggan, jalang manaahan na niluduan ni Jehovah sianho, ima na mangulahon uhu sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepom maradupon debatam. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Sailehon matuhami rohana tugu na badia. Pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaw na denggan. Salehon damai tu hami, asa sonang hami mangulu di bagasan pangudingim. Saya marsigatung tu hatam mahami maradupun saluhut musunami. Saya ramoti jala pargugoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Jesus,
Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima patik parjulu sahat rodi patik pasapuluhon. Tapai huti hukma. Patik parjulu. Audo Jahoba di Batam ninna di Batata. Dang jadi marakupau bayanummu di Batam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu. Jala dang jadi sumanonmu manang ahana di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tongaon. Roni dan di bagasan aek na dituruni tano. Yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni di Bata yang gosoture dalanna. Ay hona uhum na dusugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Di naonomari maulahamu nasa siulaunmu. Alayang guari papituhoni. Ari para dia ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi humangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu. Rodi isini hutani halak pe na manggibati hutam. Ay di naonomari do di pada bata. Langit dohot laut dohot tano dohot nasa isina. Dungi maradiet doi bana di ari papituhoni. Di baheni do bain na di pasu-pasu di Bata Jahoba ari para dia nanai. Jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikop pasangapom mudo na torasmu. Asa martuaho. Jala leleng mangulu di tano. Nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik paonopon. Unak ko mamunu. Patik papituhon. Unak ko mangalakup. Patik pawaluhon. Unak ko manako. Patik pasiahon. Unang hoolo makatidakon hata na sotutu maralohon dong adjolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham. Bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham. Dongas saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa. Manang naposo na buru-buru. Manang lubuna. Manang hodana. Manang diape ugasan ni dongammu. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului. Odo. Audo Jahoba di Batam ninna di Batata. Pargogo na suhatu dosan jala parrimas. Siuluhod dosan ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton. Pinopar ni akka na sogoro hadiau. Alayasido rohaku di akka na maribu-ribu. Akka na marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patikki. Ima sahikna. Atong rap mangidugogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapoduk be marohata, tatopoti madosat tatuadupan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang,
Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsak ko dosa nami. Saya sahapi matu bagasar rohan nami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami turdim na badiay, asaw nang ganggu rohan nami di asini roham. Alaya sahot rohan nami marhapor seaon, laho manggotapon na sa dosa dohot roha por tibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na manguru jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata ay dangadongi bernii ay saluhut do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata alay akan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata bain habang sa parasian marhite-hite haporseawon di mudarna hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tangiyon hamuma turpuk epistel limingguta ari mingguon imana tersurat di buku poda bidu opat ayat sada sahak rodi ayat sia tajahama marsika soren si paingot mengapoi mengelului hapistaran saya tangihon ma hamu ali akka anaha pangajarian ni sada ama jalari koti hamu ma gumuruhon pangatusion. Ay aupe si minit di damang doaw hasudungan jala anak sasada ni dainang. Saya iahima hapistaran, iahima tutu pangatusion, unang tunghalupahon, jala unang tudali akahatani pamangaku. Permulaan ni hapistaran ordo, tuhori hapistarani, jala tuhorhon sadok na ni umum tumuhor pangatusion.
lehonon na do tu ulum bulang-bulang hasoloan, tupal na jagar situtu, basa-basa honon na tuho ima sahat na, martua do na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tidak koma hapor siyaw tay, songon na hinatidak kon ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinumuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya di porbadia, adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banua to rudung di tanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasesaan ni dosa. Dohot dihatai na madok. Mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Huria nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Huria nadong di tonga-tongan di huriata. Laos songoni akaruas na mengikuti kebaktian di bagas tabi. Sipatak kaso titing di minggu tasadarion. Minggu patuluhon dung Trinitatis. Na parjolo di halaman patuluhon. Poin paupaton. Rapat Dewan Yayasan Tunas Anugrah di hari Jumat 17 Juli 2020 Patupado rapat tuaka Dewan Yayasan Tunas Anugrah HKBP Bandung Barat. Ima Dewan Pembina, Dewan Pengurus, Dewan Pengawas Dohot Kepala Sekolah PAUD Manang TK Anugrah HKBP Bandung Barat. Rapat di Patupa pukul 12 WIB. Nama ringanan di Gesada lantai 2 Laos Titingoma Gabe undangan resmi Tunasida. Di halaman 4 poin pasapuluhon. Tender lelang kantin Yayasan Anugrah. Pinabotohon ma tuhita saluhuna ruas ni Huria HKBP Bandung Barat. Na berminat marsidohot tender lelang kantin Yayasan Anugrah HKBP Bandung Barat. Nama ringanan di sabola habirang ni GSG Tolu. Mulai di bagasan minggon nung dibuka dohot tender penawaran minimal 25 juta rupiah per tahun. Tender lelang ditutup di akhir bulan Juli 2020. Formulir pendaftaran tender boleh dijalo di kantor Gerejata. Di halaman 5 poin pasal 22 Selamat ulang tahun.
Sude perhalado do ruasnya KPP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun, tunamar ulang tahun di Bagasan Minggon. Mulai sian sadarion Minggu 12 Juli 2020. Sahat tu hari Sabtu 10 Juli 2020. Saya di pasu-pasu tuhatta manasida namar ulang tahun ni. Di Bagasan hai pason huhut di leho tuhatta tunasida gajang ni umur. Songonima sipatakaso titing di mingguta sadarion. Mau lihat. Tapasada marohata martani yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangara moti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas badihita saluhutna, suang songoni aka ruas na adong di bagas ganuk marsada-sada di hari Minggu sadarion marlas ni rohado hita boy hita tong marsaor tarlumobi ima alaho mambege barita nauli tabukama ima hatani debata evangelium sadarion imana dienet sian Lukas bidu onom mamukasian ayat 30 sia 142 mamukasian ayat 30 sia 142 hujahama dihita hatani debata. Jala di hatahon do nang upamaon tunasida. Tung tartogu nama pitung madonganna nama pitung di dalan da rap targodung manasi da duasa dada sumurung sisean sian guruna naung sundenggan do ganup molodos son guruna
Ahama pola pabereng-berengonmu silbak-silbak na di mata nidonganmu, ia nasatiang na di matami dang diat toiho. Tung dohononmu ma tudonganmi, ua huupat majolo silbak-silbak na di matami, anggia, hape nasatiang na di matami dang di idaho. Ho pangaci, jumolo maupat tiangi sian matami. Dung pei asa pikironmu manang beha. Pangupatmu di silbak-silbak na di matani donganmu. Ido ianggo sahatna. Amanami nanami sudah na diholongi Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata di sadarion dang asing ate dihita. Jojoto hita mabege tarlumobi ima songondia do pangajaran ni Yesus Kristus di tonga-tongani aka natorop. Biasana Yesus memakai upama asa murah dia tusi akan nama bege. Jala dison sebelumna molota jaha ayat-ayat sebelumna adong dison Yesus parjolo sahali ima marjamita manang tada ima jamita didolok. Jadi torop do halak namangi huton Yesus dada holan sisean nang tarlumobi aka farise siboto surat. Ditikyon Yesus Kristus memakai ungkapan yaitu pertanyaan dan pernyataan. Pertanyaan dan pernyataan. Molota bereng dison ima ayat 30 sia. Dikatakan, dapatkah orang buta atau nama pitung bisa menuntun orang buta? Heado hita mamereng nama pitung ate. Ya. Mulu nama pitung, bahkan saat ini ada orang buta menuntun orang buta. Biasanya dia minta-minta pakai tongkat. Ya. Namun hari ini firman Tuhan menyatakan bahwa orang buta yang dimaknai pada saat ini bukan hanya orang buta secara lahiriah atau bukan hanya tidak bisa melihat, tapi ada makna yang lebih dalam, yaitu makna buta mata rohaninya. Ini terkhusus ditunjukkan kepada orang-orang Farisi yang pada saat itu adalah sebagai guru di tengah-tengah orang Yahudi, merasa pintar. Dan dia merasa bahwa hamidona paling pas menuntun halak Yahudi. Dakko, maksudnya ima Tuhan Yesus Kristus. Karena itu ada pertanyaan yang tidak perlu dijawab tapi sudah sangat mudah dimengerti. Bagaimana mungkin orang buta menuntun orang buta? Bukankah keduanya akan jatuh ke dalam lubang? Hal ini diungkapkan oleh Tuhan Yesus Kristus karena Tuhan tahu bahwa apa yang ada di hati dan pikiran orang Farisi pada saat itu. Karena mereka selalu menganggap mereka yang paling tahu masalah hukum Taurat, mereka hafal. Dan biasanya hukum Taurat ada pasal-pasal. Firman Tuhan mereka tahu. Lalu mereka menganggap bahwa saya bisa menuntun kepada jalan yang benar, kepada kerajaan surga. Bagaimana mereka bisa dapat menuntun sedangkan mereka tidak tahu kepada siapa mereka berhadapan, yaitu kepada yang sesungguhnya, yaitu pembawa jalan kebenaran untuk sampai kepada kerajaan surga. Justru sebaliknya, orang-orang Farisi yang merasa dirinya paling benar, mereka jatuh ke dalam dosa. Kenapa? Karena mereka juga yang menyalibkan Tuhan Yesus. Dan selanjutnya, selain dalam bentuk pertanyaan, yang kedua Yesus memakai yaitu pernyataan di ayat yang selanjutnya. Dikatakan pada saat itu di ayat 40. Dang sumurung sisean sian guruna, nangsun denggan doganup molodosson guruna. Tidak mungkin murid lebih pintar dari guru. Ya, mungkin kalau sekarang ada beberapa yang jadi guru,
pasti merasakan di posisi seperti ini. Apalagi kalau anak-anak yang sudah merasa pintar sedikit, dia jadi malas ya mendengar gurunya dan tidak menghargai. Kenapa ini diungkit? Karena memang posisi guru di dalam orang Yahudi sangat berperan penting pada saat ini. Pada saat itu. Dan Yesus sendiri dipanggil yaitu guru. Guru yang sesungguhnya, guru yang betul-betul bukan mencari keuntungan, tapi betul-betul yang mau memberikan kerelaan hatinya menuntun orang yang berdosa kepada jalan yang benar, kembali kepada Tuhan. Yesus mengungkapkan agar jangan menganggap diri paling pintar, atau di sini terjadi kesombongan, gijang roha. Karena di dalam kesombongan ima bocirni kegagalan mengetahui kebenaran. Diripu dirina guru HP sisean dope. Ya. Dia kira dia guru, ternyata masih murid. Seperti itulah yang selalu diungkapkan di dalam kehidupan orang-orang Farisi pada saat itu. Karena itu melalui pertanyaan-pertanyaan orang Farisi kita bisa melihat bagaimana mereka ingin mencoba mengunjungi Yesus atau mengajari Yesus. Kalau kita lihat ayat 6 sampai 11, orang Farisi di situ menyatakan pertanyaan, apakah bisa menyembuhkan orang di waktu hari Sabat? Yesus mengetahui itu dan Yesus menjawab itu. Karena itu banyak hal yang perlu diketahui ketika ingin mendekat atau ingin mengetahui jalan Tuhan, haruslah terlebih dahulu serep maroha atau rendah hati. Dan selanjutnya di dalam firman Tuhan juga diingatkan bahwa haruslah seperti guru, baru dia sama seperti guru. Artinya adalah apa yang dilakukan Tuhan Yesus harus juga dilakukan. Dan selanjutnya dikatakan firman Tuhan di poin 41 dan ayat 42, Yesus di situ mengungkapkan pertanyaan dan pernyataan. Mengapa engkau melihat selumbar di dalam mata saudaramu, sedangkan balok di dalam matamu sendiri tidak engkau ketahui? Bagaimanakah engkau dapat berkata kepada saudaramu, biarlah aku mengeluarkan selumbar yang ada di dalam matamu, padahal balok yang di dalam matamu tidak engkau lihat. Hai orang munafik, keluarkanlah dahulu balok dari matamu, maka engkau akan melihat dengan jelas untuk mengeluarkan selumbar itu dari mata saudaramu. Ini adalah ungkapan orang-orang yang dikatakan pada saat ini munafik kate. Ya, umurado menilai halak, itu kan, daripada menilai diri sendiri. Ya. Inilah yang dikatakan oleh Tuhan Yesus Kristus. Banyak sekali kisah-kisah kalau kita melihat seperti perempuan sundal, yang kalau dijumpai dia harus dilempar pakai batu sampai mati. Ya. Jadi banyak hal-hal yang dilakukan orang Farisi pada saat itu, merasa dirinya paling pintar, merasa dirinya paling layak untuk menentukan hukum. Padahal mereka tidak tahu bahwa sesungguhnya Yesus yang hadir bersama dengan mereka adalah Sang Hakim yang sesungguhnya. Dan semua umat manusia pada akhirnya ketika Yesus datang kedua kali, semua akan dihukum atau diadili sesuai dengan perbuatannya. Karena itu saudara-saudari yang terkasih, dalam Tuhan Yesus Kristus dikatakan dalam firman Tuhan pada saat ini yang menjadi perenungan kita apakah? Yang pertama, kita diingatkan untuk jangan pernah merasa berhikmat atau merasa paling pintar. Berhikmat yang berorientasi pada diri sendiri. Jangan sampai seperti orang buta yang mencoba menuntun temannya yang buta, tapi jatuh ke dalam lubang. Tidak mungkin orang yang sering manako, mandok tudonganna unang manako, padahal ibana manako. Ya. Karena itu kita diingatkan untuk berhikmatlah
tapi bukan kepada diri sendiri, tapi berhikmat yang datang dari Tuhan. Berorientasi kepada Tuhan Yesus Kristus. Firman Tuhan mengatakan 1 Korintus 1 ayat 24b. Kristus adalah kekuatan Allah dan hikmat Allah. Jadi kalau kita ingin berhikmat, mari kita berorientasi kepada Yesus Kristus. Kalau sekarang pergumulan, banyaknya orang pintar di dunia, banyaknya profesor, banyaknya dokter, tapi tidak bisa memecahkan antivirus corona. Corona tidak mengenal jabatan kekayaan atau status ekonomi, semua kena bisa. Bahkan hanya dengan kontak sedikit saja dari udara katanya sekarang ya, bisa terpapar. Ternyata kita punya keterbatasan, tapi kita punya Tuhan yang tak terbatas. Oleh karena itu, mari kita datang kepada Tuhan supaya kita boleh dikuatkan di dalam segala pergumulan. Dan yang kedua, dalam firman Tuhan kita juga diingatkan unang gijang roha manang sombong atau tinggi hati, congkak. Hea do hita merasa sombong. Hea, biasanya apa yang disombongkan? Arta, gitu kan? Hamoraon, hagabeon, hasangapon. Ya, selalu ada yang disombongkan. Seperti orang Farise, banyak sekali yang disombongkan ya, merasa pintar. Dan yang paling ngeri pada saat ini adalah orang yang napogospe sombong ya, gitu ya. Karena itu jauhkan roha sombong mananggijang roha. Apalagi boi manutut hita gabeleas mamereng dongan. Tabodo hita molo dibereng leas dang tabote. Orang meremehkan kita, pasti kita juga merasa tidak nyaman. Karena itu ada pepatah mengatakan, padi semakin berisi maka dia akan semakin merunduk. Molo lampistar hita lambisuk hita ikon lam sirip doroha. Kenapa? Karena Tuhan Yesus Kristus sendiri, dia yang adalah Tuhan, pemilik semesta alam raya ini, dia mengambil rupa yang paling sederhana dan paling miskin. Dan dalam firman Tuhan, Tuhan tidak suka orang sombong. Karena orang sombong biasanya paburnang-burnang dirina. Lukas 14 ayat 11 dikatakan, siapa yang tinggi hati dia akan direndahkan. Siapa yang rendah hati dia akan ditinggikan. Karena itu marilah kita ya, unang godang puji-puji diri. Karena katanya puji diri hama mago. Puji Tuhan. Iya, haleluya. Tumagon mahita memuji Tuhan daripada tapa puji-puji dirita. Lojahita. Moloholan mengalului puji-pujian di jolma. Dan ingatlah Tuhan Yesus sendiri mau melayani kita. Dikatakan firman Tuhan 2 Korintus 8 ayat 9b. Sekalipun ia kaya, supaya kamu menjadi kaya oleh karena kemiskinannya. Pogos ibana asa mamorahita. Ingatlah bahwa hidup kita ini tidak ada yang bisa disombongkan. Isude holan ala asi ni rohani debata. Holong ni rohani debata. Dang ala ni gogota. Dan selanjutnya firman Tuhan juga mengingatkan yang ketiga, unang merpangaci atau jangan munafik. Ya. Jangan hidup di dalam kepura-puraan. Ciri-ciri orang munafik adalah kepura-puraan, tidak tulus. Ya. Orang yang seperti ini hidupnya tidak tenang. Lebih baik kita hidup tulus, apa adanya. Ini saya apa adanya. Jala ingot tidak. Jolma tidak ada yang sempurna, manusia tidak ada yang sempurna. Saya adong doi tajupai nahurang. Karena itu lebih baik kita hidup apa adanya, tulus hati, tidak usah dibuat-buat. Sebab Tuhan mengenal hati kita. Jangan berdua
berdua muka. Molo sonari kita memakai masker karena virus corona. Molo hamu marungut-ungut dang hubereng, gitu kan? Ala mar masker. Molo hamu marhatana met-met ala dau hita dang hubereng. Ya. Tapi ingatlah, semua yang ada di hati dan pikiran kita Tuhan tahu. Dan itu yang mau diigil sian hatani debataon. Ima ias rohatta. Dijolon manang dijoloni Tuhan debata. Dan biasanya orang yang berdua muka itu biasanya dia sering bimbang. Kenapa? Apalagi misalnya ini sering ya, tapi saya yakin tidak ada di keluarga kita. Mulu amat tainata marbadai, contoh nada ya. Tiba-tiba Roma hula-hulana. Ya, yang tadinya inata murhing, jadi Roma hula-hulana dibuka ma pintu langsung senyum. Mbah horas itu horas. Nang songoni amatana ya. Langsung senyum, inna rohana, mbah mulia tema ngaro lay inna. Terus datanglah ke dapur, bereng, tak sambung dah, ini mana ya. Karena itu ini yang mau diingatkan, kalau bisa jangan ya berdua muka. Karena kalau orang yang berdua muka itu akan sering bimbang hatinya. Jika ya katakan ya, jika tidak katakan tidak. Lebih daripada itu berasal dari si jahat. Ya, begitu juga apalagi yang jadi parumain atau hela, apa adanya, jangan di depan si matua, iya inang, iya amang gitu ya. Padahal di belakangnya dihatai, si matua ku cerewet. Ya. Manang ima si matua duliku terlalu mengatur, ya, dohotakan asing. Lebih baik apa adanya, ya. Itu yang mau diingatkan supaya kita jangan merpangaci manang munafik. Dan selanjutnya yang keempat kita diingatkan jangan kita menguji orang untuk dipuji. Jangan kita menguji orang untuk dipuji atau menjatuhkan orang supaya kita dapat pujian seperti orang Farisei yang melakukan itu kepada Yesus Kristus. Inilah ciri orang yang haus akan puji-pujian manusia. Karena itu saudara yang terkasih, kembali lagi kita diingatkan, marilah kita hidup untuk memuji Tuhan. Marilah kita hidup untuk menjadi berkat bagi sesama. Dan selanjutnya firman Tuhan juga diingatkan yang kelima, ya. Yesus Kristus itu bukan hanya guru tapi dia Tuhan. Yesus Kristus itu adalah hikmat Tuhan nyata, jelas menjadi daging, firman yang menjadi daging. Berarti kalau kita ingin mengetahui kebenaran dan sampai kepada kekerajaan Allah, maka kita harus mengikuti Dia. Firman Tuhan dikatakan Yohanes 14 ayat 6. Gabe didok Yesus matu ibana, audo dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan, dang adong nasahat tuamai iaso marhite sianau. Akulah jalan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang dapat datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Jadi kita harus mengikuti Yesus Kristus, dada dirita. Dan kita juga mau diingatkan untuk selalu marsigatung tu Tuhan debata, unang marsigatung tu akka na adong di portibion. Tu akka pikirat tasad diri. Didok hata ni debata Yeremia 17 ayat 7. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Didok terpasu-pasu dohalak natong marsigatung tu Tuhan debata. Jadi amang inang semua yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, banyak sekali permasalahan hidup yang sedang kita geluti pada saat ini. Tapi jangan sampai kita hanya mengandalkan kekuatan, tapi andalkan kuat kuasa Tuhan. Karena orang beriman akan menyatakan, aida ngadong naso tarpatupa debata. Kita yakin dan percaya untuk saat ini semoga Tuhan mendengar segala kerinduan kita, terkhusus virus corona boleh berlalu. Mulutumpe hita masih diperhadapkan dengan virus corona, ingatlah. Semoga Tuhan masih memberikan kita kesabaran dan juga pengharapan. Amin. Amin. Sebelum kita martangiang,
Mari dari Jo Hita sian lagu ima dang buku ede ate ya. Tapi dang alani hagogoku. Tapo todo ede. Ya, karena kita hidup bukan hanya karena kekuatan kita, tapi karena kasih Tuhan. Dang alani hagogoki, dang alani hagogoki boy aumar dalan dingolukon. Dang alani hagogoki boy aumar dalan dingolukon. Au tunakona dilambuki tung soboyau songonon hodo hagogon manukolia hubereng bohim laus martangiangau mangidopa rupion diau sai tiop tangaku sai togu maau ai hodo Tuhan pargogo diau hubereng bohim laus martangiangau mangidopa ngurupion diau sai tiop tangaku sai togu maau ai hodo Tuhan pargogo diau. Tapas ada marohata martangiang mahita. Tuhan debata para siroha namar habangso di Banua Gijang. Tuhan aku tadahami di bagasan guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, na tok-tok mangaramo tingulu nami marhite to di porbadiami. Go puji-pujian Tuhan dohat moliate hupasat hami tuho. Tarlumobi Tuhan disude akan namasa dingulu nami. Terkhusus Tuhan di sadarion marsaur hami dohot ho. Tarlumobi mabege barita nauli. Sadarion Tuhan di paingot ho hami, asa tutu hami marsigatung, jalat tutu hami Tuhan, mardalan hombar tulomo ni roham. Alani Tuhan lehon hami gogo nasyakoi marhititud di porbadiami. Tiroi roha dohot pikiran nami, tiop tangan nami Tuhan iring-iring lakan nami. Asa mananga hape namasa di ngulu nami on Tuhan, dang mampayan hami Tuhan ganggu haporsion nami. Tuhan parasi roha, ditikion marserep roha hami, diaka tarlumobi pergumulan akar ruasmu ganup marsada-sada, nang songoni aka tanggung jawab, dia manami inanami Tuhan nagabe na tua-tua manang natoras, lehon ma Tuhan gajang di umur hai pason, bisuk dohot benget ni roha, ima tarlumobi Tuhan, mana gunogu aka peparan na di pasat Tuhan tua manami inanami ganup marsada-sada. Songoni Tuhan dia kasudaya nakon, siana met-met sahatu nama godang, manang di dia penasida Tuhan maringanan, homa Tuhan nama ngalehon gajang di umur hai pason, lehon Tuhan bisuk jala biar midaho. Jala homa Tuhan nama nuntun akasudaya nakon Tuhan, asa unang mangasahon gogo dohot pikiran nasa diri, asima roham Tuhan. Ajari sudia kaya nakon tarlumobi na di bagasan parsikolaon Tuhan, asa nasida Tuhan lam semangat di na meraih pendidikan manang di parsikolaon. Songoni Tuhan na di bagasan parkrejuan lehon Tuhan semangat jala pasu-pasu na diula ganupari ganup tiki. Songoni Tuhan hami martangiang dia karuasmu di ganup keluarga lehon Tuhan saroha sa pikiran. Padahal Tuhan aka
perpecahan, asi marohan Tuhan, jalalehon dame nasumurung siako disude aka ganup keluarga. Martangi yang hamid Tuhan disude aka ruasmu, terkhusus Tuhan di Sadarion, nadong namar sahid di Jabu Manang di rumah sakit, homa Tuhan masu-masu aka obat na di panganasida, nang songoni aka para medis na turun tangan Tuhan, asi maroham, songoni keluarga na menjaga tabai benget ni roha. Martangi yang hamid Tuhan nang songoni akan namasa di Portibion terkhusus di Indonesia, aka nama salah di koronaon Tuhan, lehon dihami sude Tuhan, tabahai pason, nang padao akasian parsahiton, tarlumbobi alani virus corona, asi marohan Tuhan, pos rohanami di pasu-pasuho Tuhan, aka napistar manang para medis, boy Tuhan mandapot ima antivirus. Ditikion Tuhan tong hami martangiang aka sude Tuhan sihol ni rohanami hodo Tuhan manada ganup marsada-sada lehon ma Tuhan ditikina uli ditikina denggan asa boy hami Tuhan martabata balas rohanami jala Tuhan saleleng hami mangolu ajari hami asa boy gabe pasu-pasu tuhu maliang jala boy ma Tuhan hami saleleng mangolu pasangap mamuji guarmu nabadiai muliate Tuhan. Bagi matang yang namion jala homa na pasikopon di bagasan guar ni Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Tapuji ma Tuhan debata mare dede mahita sian buku ede 420 sada ayat sada sahat tu udutna jala tapasat peliat tanam dengkan. Tatangya kon mapeleata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang,
Hodo haroani saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma sian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalom mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hu parhasya kami pilihanon. Patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, sai penerbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongawan songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unahami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim.